Kuv los qhib plho qhov rooj ces yeej pom txiv tshiab tab tom muab nws yav nroos coj los hlob. Mas txiv tshiab ob sab tes ces yeej rau siab ntso muab hlob xwb, ces yus ntsia ntsia tag los yus txawm nkag mus rau pem txaj lawm. Thaum no ces yus hnub nyoog muaj 12 lub xyoos xwb, yus lub me a laiv los twb tsis tau tuaj plaub ces yeej tsis tau paub tawv na. Txawm nkag mus rau pem txaj lawm ces ua cas kuv nrog txiv tshiab nyob tau ob peb hnub no, ces txiv tshiab pheej nyiam nyiam hlob qau na. Pw rau hauv tsev ces xyov txiv tshiab saib nws saib neem neem dab tsi thiab. Nws tso rawv nws lub xov tooj saib ces nws pheej hlob rawv nws yam. Ces tej thaum yus mus kawm ntawv los txog mas txiv tshiab yeej ntsaj li ntsaj rau hauv txaj. Ces xav hais tias ua cas txiv tshiab pheej yuav hlob tag npaum ces kuv txawm mus nyob ntawm qhov rooj xauj txiv tshiab. Kuv mus xauj txiv tshiab ces txiv tshiab no rau siab ntso hlob ces nws tsis ntsia tuaj rau tim kuv. Ces kuv mus nyob ntawm txiv tshiab nraub qaum ntsia ces ua cas txiv tshiab tseem muab nws ob sab niag tes coj mus hlob tas zog. Sib sib zog muab hlob ces thaum txiv tshiab cov me kua txia txev tuaj, cov me kua ntxhais tawm plaws. Ces muaj muaj ceem es los ntub kiag txiv tshiab lub ntsej muag ces kuv txawm ceeb ib plhaw ces kuv tias ob. Txiv tshiab ntsia kiag pom kuv ces txiv tshiab muab kuv rub kiag los puag, txiv tshiab hais rau kuv tias me ntxhais, cas koj ho los ntsia kuv dab tsi? Ces kuv txawm no hais rau txiv tshiab tias thov txim, koj ntsaj ntsaj rau hauv txaj no es kuv thiaj los xauj xwb. Ces txiv tshiab hais tias los ntawm no. Muab kuv khawm nkaus pw kiag nrog txiv tshiab ces txiv tshiab hais tias txiv tshiab tawv tawv. Nyob li ntawd txiv tshiab mas yog ib tug neeg nyiam nyiam ua hauj lwm hmo ntuj ces kuv niam tsis nyob lawm. Txiv tshiab nws rab tawv dhau ces tsis pom qab ua li cas lawm ces kom cia kiag muab kuv lub paum rau txiv tshiab kov ib teg. Kov kiag ib teg xwb no mam li tsum no ces kuv tsis kam ces kuv txawm ua kuv sab niag ceg ti ti. Muab kuv sab ncej puab ntawd tso ti ti, ces txiv tshiab mus kov kiag tau kuv lub ncov txeb. Ces twb tsis tau muaj ib txoj plaub li na yom, tib lub tseem mos mos liab ploog xwb ces txiv tshiab hais tias koj tsis tau tuaj plaub, muab kiag rau kuv aim thiaj zoo nyob es kuv qhib koj thaum tsis tau tuaj plaub no koj cov no plaub thiaj tuaj ceev. Ces txiv tshiab cia li muab kiag txiv tshiab yav coj los xoom kuv li ntag. Ces maj mam muab chwv rau kuv lub me a laiv ces kuv rhiab rhiab vim tias txiv tshiab rab mas yeej tib rab me loj loj leeg sawv ntsuab xiab lawm. Ces kuv txawm no ntshai ntshai ces kuv hais tias koj txiv tshiab txhob muab kuv aim. Txiv tshiab thiaj hais rau kuv hais tias tawv dhau heev lawm es yuav ua tsis taus kom cia kiag ib teg xwb. Cia kiag ib teg me me xwb ces txiv tshiab mam li tsum no ces txiv tshiab thiaj li muab kiag txiv tshiab yav coj los chwv kiag rau kuv lub paum ces hnov rhiab rhiab kuv rau pem kuv tus kaus lawm. Ces kuv txawm no cia li ntsaj ho kuv tej tes taw ces cia li lem tag vim tias zoo nyob na yom. Yus tsis tau paub txog tias txiv neej rab muab tsij kiag yus lub no ncuav es zoo npaum cas thiab tab sis muab coj los chwv li no xwb ces zoo zoo kuv nyob ces kuv txawm cia li nrhab hlo kuv sab me ceg rau txiv tshiab thiab. Ces yog li nws txawm muab kiag nws yav coj los chwv nkaus rau kuv lub paum ua cas tib yav me kub lug ces thaum no kuv txawm rau txiv tshiab hais tias koj yuav aim kuv los tau tab sis kuv ntshai ntshai thiab tsam mob mob kuv. Es koj yav loj dhau lawm ces kuv muab kuv sab niag tes coj mus ua dos ces ib dos ntau twb tsis tag na. Ces txiv tshiab tias txiv tshiab yeej paub tias txiv tshiab rab loj loj thiab ntev ntev ces maj mam aim kuv xwb, kom cia rau nws maj mam aim ces nws maj mam muab nws lub me taub hau coj los xoom zus xoom zus rau ntawm kuv lub me a laiv ces kuv hnov tias ua cas tib rab me nruj nreem xwb es txawm muab xoom los xyov puas yuav nkag tau. Ces txiv tshiab cev loo tes los muab kuv ob lub mis zuaj ces thaum no kuv mas mis los nyuam qhuav o xwb thiab. Sib sib zog muab kuv ob lub qhov mis zuaj ces ib pliag zoo li kuv ob lub qhov mis ntawd taug kiag. Ces yus lub mis cia li ho loj zus tawv zus tuaj ces thaum no mam li pib muaj cov niag kua me tsawv tawm tuaj na. Muab hais los lawm ces yus yeej tsis tau muaj kua ntau ntau cuag li cov hluas nkauj muaj muaj hnub nyoog thiab. Tsuas muaj cov niag kua ntshiab si tawm los ua dog dig xwb ces txiv tshiab rab tawv dhau lawm. Txiv tshiab twb muab hlob es nws twb kua los ib zaug thiab los cas tsis zoo nyob kiag ces txiv tshiab tseem yuav muab aim kuv. Ces txiv tshiab muab txiv tshiab rab ntawd tuav los tib rab me ncaj ncaj ces tso ncaj kiag rau kuv lub me qhov zoo nyob lawm. Txiv tshiab maj mam xoom ua lub me pob tw mos mos, ua lub pob tw mos mos ces thaum txiv tshiab muab xoom kiag mus lub qab yiag ua ntej, thaum hnov tias mus kiag ces txiv tshiab maj mam xoom tuaj ces tam no txiv tshiab mam li cuab ceem sib zog na. Npuj xa ua nwg ti nkaus hauv paus noov ces zoo kuv nyob tiag tiag hnov mob ib teg kub lug. Los ua cas tib rab me lub qawv xwb ces zoo kuv nyob ces kuv txawm khawm nkaus txiv Tshiab. Kuv hais rau txiv Tshiab hais tias zoo nyob dhau lawm thiab ua cas ho mob kuv ib teg. Txiv Tshiab hais tias txiv Tshiab rab loj loj ces yeej mob xwb. Es no kom ua siab ntev ntev no ces txiv Tshiab los muab kuv xeem ob peb teg tom qab cas kuv hnov hais tias kuv muaj cov niag kua ntawd tawm zus tawm zus tuaj lawm thiab ces tsis tshua mob kuv lub me a laiv lawm na. Txiv Tshiab txawm los muab kuv aim tag ces kuv txawm quaj quaj rau txiv Tshiab vim tias thaum muab aim tag ces mob yus lub paum. Es luag pheej hais tias mob paum ces mob li no tiag, thaum lawv muab aim tag ces hnov mob kub lug ho mob cuag kub hnyiab. Ces kuv txawm quaj quaj ces txiv Tshiab hais tias kom txhob quaj no, txoj kev zoo nyob xwb es kom txhob quaj ces txiv Tshiab txawm muab tau ib qho nyiaj rau kuv. Kuv txiv Tshiab ntawm no ces muab hais los ces yeej tsis tshua hlub kuv na, tab sis ua cas txij thaum txiv Tshiab muab kuv aim teg no tag, ces txiv Tshiab paub hais tias kuv lub qhov zawm zawm thiab zoo zoo aim ces txiv Tshiab txawm muab tau ib qho nyiaj rau kuv. Ces kom kuv yuav no coj mus yuav tej me xam li thiab tej me tsho me hnav, thaum no yus yeej tsis tau hnav tsho me kiag. Xam li ces yuav tau tib lub xwb ces tej thaum no muab ntxhua lawm ces yeej tsis tau hnav. Ces txiv Tshiab txawm hais tias kom nqa qhov nyiaj no mus yuav ris me tsho me rau kuv hnav vim ris me tsho me los kuj kim lawm thiab. Ces kuv txawm cais tau qhov nyiaj ntawm txiv Tshiab muab rau kuv ces ua cas kuv lub me paum los yeej mob mob tsis zoo. Ces kuv hais tias mob dhau lawm tsis zoo yuav ua cas, txiv Tshiab tias tsis ua cas no, yog khoom tham mab xaj xwb. Es nyob ib pliag ces zoo lawm no ces kuv txawm los mus rau tom kuv txaj ces kuv los mus da dej. Kuv mus da dej ces kuv mam xuas kiag mus rau kuv ob sab ris ua cas ob sab me o o thiab ob sab me loj loj tuaj lawm. Kuv mus kev ces xiab nrees xiab nrees rau kuv ob sab pob tais ces yeej tsis tshua zoo mus kev npaum cas thiab. Ces kuv txawm los ua su noj tag ces kuv rov qab mus kawm ntawv ces mob ces kuv yeej tsis tshua zoo zaum. Kuv mus kawm tau ib xuab moos xwb ces kuv txawm khiav los tsev na, ua cas kuv los txog txiv Tshiab los yeej tseem hlob txiv Tshiab rab noov npaum li ntawd thiab ces txiv Tshiab pom dheev kuv los lawm. Txiv Tshiab muab kuv rub kiag mus rau tom txaj ces txiv Tshiab hais tias me ntxhais aim nawb, kuv tawv tawv li. Kuv hais rau txiv Tshiab tias koj twb nyuam qhuav muab kuv aim tag cia tag kis tso no, txiv Tshiab kuj muab kuv tso lawm thiab. Nws hais rau kuv hais tias yog no kuv tsis txaus siab ces cia tag kis wb mam sib aim no ces nws txawm muab kuv tso. Ces hmo no kuv los pw ces kuv hu xov tooj rau kuv niam los kuv niam mus rau qhov niag tsis muaj xam nyas lawm ces yeej hu tsis tau rau kuv niam li. Ces txiv Tshiab no yeej pw tsis taus li na, wb nyuam qhuav pw txog 9 moos xwb ces txiv Tshiab twb los xauj kuv. Los xauj kuv ces rau qhov tias yus hnav xam li ces mob mob yus lub pob tais ces tsis zoo hnav ces kuv txawm tsis hnav. Kuv muab daim niag tiab ntaub txaij coj los hnav xwb ces thaum no kuv pw lawm ces txiv Tshiab los xauj. Nws nkag nplho los txog ntua ntawm kuv ces muab kuv daim niag taw tiab rub kiag tuav ua cas kuv yeej tsis hnav xam li. Ces pom kiag kuv tib lub me a laiv zoo zoo nkauj tib lub me dawb paug ho ob sab dij thaum nws no mob mob li no o tuaj tsawv thiab. Ces ob sab me puv puv liab tsawm tseb thiab ces ntxim hlub ces txiv Tshiab txawm cev kiag qhov ncauj los hnia. Ces muab kiag lub niag taub hau coj los nkag nplho rau ntawm kuv ob sab me ncej qab ces kuv tias txiv Tshiab txhob ua no rau kuv. Ces txiv Tshiab hais rau kuv hais tias kom cia rau txiv Tshiab xwb zoo nyob dhau lawm. Cas kuv lub me paum no aim npaum cas los tsis dhuav li ces txiv Tshiab txawm cev loo qhov ncauj coj mus npuav nkaus. Ces kuv txawm thawb txiv Tshiab lub taub hau npaum cas los txiv Tshiab yeej tsis kam tsum li ua tib lub me taub hau txhav qhi. Ces loo tib tug me nplaig loj loj ntxhib ntxhib coj los npuav nkaus ces thiab kuv thiab txiv Tshiab coj mus kaws kiag rau kuv tus kaus lawm. Npuav kiag rau kuv tus kaus muab kaws muab rub ces zoo zoo kuv nyob thiab ces kuv txawm cia li ua tib niag tes taw pluam tag rau txiv Tshiab. Nws txawm cia li ho los muab kiag no, nws yav coj los chwv kiag rau kuv lub me a laiv ces muaj kua tuaj. Mas yus tib lub tsis tau muaj cov niag uas plaub ces tsis ntxhib li na, nws muab chwv kiag xwb, nws muab nws cov kua coj los ywg. Muab nws cov kua ntxhais coj los ywg kiag rau yus tej di xwb ces yeej ua rau yus muaj no nplua nplua lawm. Ces cia li muab kiag nws yav coj los aim thiab los ua cas zaum no hnov tau txiv Tshiab rab yuav meej thiab zoo nyob ua luaj. Tsav ceg cov rau txiv Tshiab ces txiv Tshiab yeej tab meeg los muab kuv xoom. Nws muab xoom tsuag tsuag ob peb teg ces nws cev kiag qhov ncauj coj los yaim nkaus. Nws muab yaim kiag ob peb teg lawm ces nws rov muab kiag nws yav coj los xoom. Mas kev xoom ib pliag ces kuv hais tias mob lawm ces txiv Tshiab hais tias yog mob ces kuv xoom koj. Nws muab xoom kiag rau hauv ces nws txawm sim muab coj los hlob kiag. Vim tias yog nws muab xoom tas li ces mob mob kuv ces kuv tsis tshua cia rau nws xoom na. Kuv tias mob mob kuv ces nws tias yog mob kuv ces nws maj mam xoom thiab nws mam li hlob pab. Ces nws ke xoom ke hlob ke xoom ke hlob txog thaum nws cov kua yuav los ces nws kuj hais tias kua yuav los lawm. Ces yuav muab tso rau kuv no ces nws txawm muab coj los xoom kiag rau kuv ces kuv hnov kub lug txawm txuas. Mas yus twb tsis tau coj khaub ncaws, kuv mas niag coj khaub ncaws lig lig na, kuv yog ib tug ntxhais loj loj siab siab ces twb muaj 14 lub xyoo kuv mam coj khaub ncaws. Ces thaum no yus tsis tau coj khaub ncaws thiab ces yeej muaj tsis tau me nyuam ces txiv tshiab los muab kuv aim tag. Txiv tshiab ho muab tau ib qho nyiaj ntxiv kuv thiab ces thaum no kuv niam lawv yeej tsis tau los ces txiv tshiab niaj hmo los nrog kuv pw. Los kuv yeej pom txiv tshiab hlob txiv tshiab rab noov mas hlob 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 mas yeej nrov npawj nrov npawj rau nram txiv tshiab. Ces txiv tshiab muab hlob hlob ces ua rau yus xav muaj txoj kev sib aim thiab los ces txiv tshiab los nrog yus pw los cia li muaj kua tuaj. Muaj kua tuaj cia li nyiam txiv tshiab rab thiab ces txawm cia rau txiv tshiab aim. Ces ua cas cia cia los rau txiv tshiab aim tau ob peb hnub thaum kuv niam los ces txiv tshiab kuj ho tsis los thab kuv lawm. Ces kuv pob tw txawm loj zus dav zus tuaj ho kuv ob lub mis ces mag txiv tshiab muab no zuaj ces yeej loj zog tuaj lawm. Ces kuv mus yuav tsho me coj los hnav ces kuv niam txawm hais rau kuv hais tias ua cas kuv niam mus tau plaub tsib hnub no xwb es kuv txawm sim hnav tsho me lawm, kom muab kuv lub mis rau kuv niam saib ces kuv txawm tsis kam ces kuv txaj muag vim mag txiv tshiab muab aim ces loj tsawv lawm. Ces kuv niam txawm mus yuav tau ob ce niag khaub ncaws los ntxiv rau kuv thiab ces thaum no kuv niam los nyob hauv tsev. Txiv tshiab tsis zoo los aim kuv ces txiv tshiab nrog kuv niam pw ces zoo li kuv txiab no kuv txiv tshiab na yom, sib sib zog thiab muab kuv niam aim phem phem ces ua rau kuv niam tsis tshua txaus siab heev. Kuv niam txawm hais rau txiv tshiab hais tias no kuv los txog ces koj muaj txoj kev niam txiv nrog kuv tas li xwb ces ntshe kuv yuav tau mus ua luam. Ces koj rab yuav loj thiab tawv ua luaj no mas kuv niam yeej nroo txhua txhua zaus thaum kuv niam nrog txiv tshiab pw na. Kuv niam txawm los nyob hauv tsev tau ob vas thiv xwb ces kuv niam rov qab mus lav khoom ces kuv hais tias kuv nrog kuv niam mus. Nyob hauv tsev los mag txiv tshiab muab aim ces txiv tshiab tib rab me loj loj aim ces mob mob kuv thiab. Kuv niam txawm hais rau kuv hais tias me ntxhais, tsis mus ua kev phem phem thiab wb yuav mus pw. Ib tug niam hlob thiab kuv niam nkawd mus ces nkawd yeej mus pw ces nkawd no mus rau ub rau no xwb tsam kuv mus tsis taus ces kom kuv nyob. Ces yog li kuv nrog kuv txiv nyob ces kuv niam mus dhau plaws xwb ces kuv txiv yeej los hlob kuv txiv rab rau kuv saib. Ces hlob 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 los cia li ua rau yus lub paum muaj kua thiab yus cia li paub tawv ces mag txiv tshiab muab aim. Thaum txiv tshiab muab aim yus los tsis yog hais tias muab aim tsuag tsuag xwb na, txiv tshiab yog ib tug neeg txawj txawj aim tas zog. Ke aim ke hlob ces yeej zoo zoo nyob tib yam nkaus li thiab. Ces kuv niam mus lawm ces txiv tshiab cia li los nce chaw nrog kuv pw, txoj kev sib aim ces txiv tshiab muab rau kuv txhua txhua hmo. Txawm maj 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 txiv tshiab muab kuv aim txog thaum kuv pib coj khaub ncaws kiag. Pib coj khaub ncaws ces kuv tsis pub rau txiv tshiab aim vim tias yus ntshai tsam muaj me nyuam thiab na yom. Ces txiv tshiab no ces cem kuv na, cem kuv thiab cem kuv niam ces ua rau kuv niam nplua taws rau txiv tshiab. Ces txiv tshiab nkawd txawm sib ceg sib ceg ces txiv tshiab hais tias vim kuv niam xwb no los txw kuv mas txw tsis zoo. Cas ntu no kuv yuav mus phem ua luaj es txiv tshiab hais dab tsi los kuv tsis mloog lawm ces thaum no txiv tshiab wb tsis sib haum lawm na. Vim txiv tshiab yuav kom kuv muab kuv lub paum rau txiv tshiab aim, ho txiv tshiab yuav muab txiv tshiab yav hlob rau kuv saib. Ces kuv ho coj khaub ncaws lawm thiab ces kuv ntshai tsam kuv muaj me nyuam ces kuv tsis kam rau txiv tshiab aim. Yuav qhia rau kuv niam los tsis zoo qhia ces kuv txawm no tsis mloog txiv tshiab hais. Nws tias kom wb mus sib aim rau qhov ub qhov no los kuv tsis kam nrog nws mus ces nws cem kuv rau kuv niam. Ces kuv niam nkawd txawm sib ceg sib ceg los ces txiv tshiab hais tias zoo li no xwb ces txiv tshiab tsis yuav lawm. Los nrog txiv tshiab nyob los tsis mloog txiv tshiab lus ces tawv ncauj li tawv ncauj xwb. Ces no kuv niam txawm hais rau txiv tshiab hais tias yog kuv nrog kuv niam nkawd nyob txiv tshiab tsis nyiam ces kuv niam yuav muab kuv xa rov qab mus nrog kuv txiv nyob. Mas kuv txiv ces nws yeej yuav tau ib tug niam yau los lawm thiab na. Ces txiv tshiab txawm hais tias no tawv ncauj li kuv nyob los tsis muaj nqis rau txiv tshiab lawm ces yuav xa los kom xa. Yus tsis pub yus lub paum rau txiv tshiab aim los ces ua rau txiv tshiab npau taws thiab txiv tshiab tsis xav hlub yus kiag li na. Kuv niam thiaj hais rau kuv hais tias yog li ntawd kuv yuav ua ib tug neeg nyob mloog lus mloog txiv tshiab hais, los yog kuv yuav coj li no xwb, yog kuv yuav coj li no ces kuv niam muab kuv xa los nrog kuv txiv nyob. Ces kuv txawm hais rau kuv niam hais tias no yog txiv tshiab nkawd tsis txaus siab hlub kuv, tsis txaus siab cia kuv nrog nkawd nyob ces rov qab xa kuv nrog kuv txiv nyob xwb. Ces yus nrog txiv tshiab nyob los yeej mag, txiv tshiab muab aim xwb ces txawm muab yus xa los nrog yus txiv nyob los kuv yeej txaus siab. Ces thaum no yus nto ib tug hluas nkauj ces yus zoo nkauj thiab ces yus tsis xav pub yus lub paum rau txiv tshiab aim ntau lawm na yom. Ces kuv txawm los nrog kuv niam thiab kuv txiv no yug kuv nyob ces thaum no kuv txiv tshiab ces hais tsis tau kuv ces lam muab kuv xa los xwb ces yeej tseem nco kuv tas zog no. Nws yeej hu xov tooj hais tias kom kuv cia li mus ntsib nws xwb los kuv tsis kam. Yus xav tias yus yuav muab yus tej lub me paum zoo zoo nkauj no rau nws aim vim yus tsis tau tuaj ib txoj plaub li. Ib tsam nws muab yus aim txog qhov yus muaj me nyuam es yus ua li cas thiab yus yog ib tug neeg uas tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm, es yus niam thiab yus txiv twb sib nrauj tag li no, es yus ua cas nyob ces kuv txawm tsis kam mus ntsib txiv tshiab li. Ces txiv tshiab txawm cem cem kuv niam hais tias kom kuv niam rov qab tuaj tos kuv mus nrog txiv tshiab nkawd nyob. Ces kuv niam txawm hais rau kuv hais tias kom kuv rov qab mus nrog txiv tshiab nyob, yog kuv tsis mus ces kuv niam nkawd lub neej yeej tsis muaj chaw xaus, vim nkawd tsis muaj ib tug me nyuam li, ces kom kuv rov qab mus. Ces kuv txiv thiab kuv niam yau nkawd kuj hais tias kom kuv rov mus. Muab hais tiag tiag lawm ces thaum sib nrauj ces yeej muab kuv faib rau kuv niam, yog kuv niam rov qab tuaj tos kuv ces kom kuv nrog kuv niam mus. Ces kuv thiaj rov qab nrog kuv niam mus, ces thaum no ces kuv niam muab kuv tos mus txog ntua xwb ces kuv niam hais tias kuv niam mus ua luam. Kuv hais rau kuv niam tias kuv nrog kuv niam mus ces txiv tshiab tsis pub li na. Kuv niam ho yug tau plaub tsib tug npua thiab ces txiv tshiab thiaj hais tias qhov tos kuv los ces twb yog tos kuv los pub npua xwb. Kuv tseem nrog kuv niam mus thiab es tos kuv dab tsi no ces kuv niam txawm hais rau kuv hais tias yog li ces kom kuv nyob. Kuv nyob tso, kuv niam nkawd mus zaum no lwm zaus kuv niam los ces kuv niam mam coj kuv mus thiab. Ces kuv nyob ces txiv tshiab pheej hlob qau rau kuv saib tiag. Pheej hlob txiv tshiab rab ces hlob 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 cov me kua txhais tawm dawb paug los txiv tshiab yeej hlob tas zog. Ces no thaum txiv tshiab muab hlob hlob ces kuj ua rau yus xav thiab yus xav txog thaum txiv tshiab muab yus aim los kuj zoo nyob. Thiab ces txiv tshiab txawm muab kuv cab coj mus aim lauj, ces thaum no yus muaj hnub nyoog zog los ces nyiam txog txoj niag kev sib aim no lawm na. Yus tsis zoo li thaum ob xyoos tag ntawd es yus tseem me zog es yus tsis tau no paub txog na, thaum no yus coj khaub ncaws lawm thiab ces zoo li yus lub cev los toob kas txiv neej lawm. Ces txawm cia rau txiv tshiab muab aim ces txiv tshiab los aim kuv tau plaub tsib hnub kuv niam mus los. Ces txiv tshiab nrog rawv kuv xwb tsis nrog kuv niam mus dab tsi los tsis nrog kuv niam, ces zoo li kuv niam ntsia txiv tshiab txawv txawv lawm. Ces kuv niam txawm hais rau txiv tshiab hais tias ua cas zaum no kuv niam tos kuv los txiv tshiab yuav ua txawv ua luaj. Kuv los tau peb hnub ces txiv tshiab nco kuv ces kuv mus qhov twg los txiv tshiab yeej raws kuv mus tas li xwb. Ces kuv txawm hais rau kuv niam hais tias kuv yeej tsis xav nrog kuv niam thiab kuv txiv tshiab nkawd nyob, qhov no mas kuv qhia tsis tau kuv niam. Tab sis kuv qhia rau kuv lub siab hais tias yog kuv nrog kuv niam nkawd nyob li no tas li xwb ces txiv tshiab yuav muab kuv aim. Los txiv tshiab tsis pub kuv los li ntag, hais tias li cas los kuv yeej yog kuv niam me nyuam lawm. Ces kom kuv cia li nrog txiv tshiab nkawd nyob xwb, ces kuv thiaj li tsis tau kev los rau tom kuv txiv nkawd. Ces kuv niam los nyob hauv tsev ces kuv tsis xav pub kuv niam mus ua luam vim txiv tshiab muab kuv aim na. Ces kuv niam txawm tsis mus ua luam ces ib hnub ntawd ces txiv tshiab qau tawm, ces txiv tshiab txawm dag kuv niam hais tias nyuj tawm tag pem tshav lawm kom kuv niam mus ua ntej txiv tshiab mam lawv qab tuaj no ces kuv niam txawm mus lawm. Kuv niam mus ces kuv ua kov xov tooj rau ntawm uas ntug qhov rooj ces txiv tshiab muab kuv cab kiag mus rau hauv txaj. Muab kuv cab kiag mus rau hauv txaj ces txiv tshiab los muab kuv aim lauj, ces kuv niam mus ib pliag ces kuv niam tsis nco qab nqa ntsev mus pub nyuj. Kuv niam rov qab los nqa ntsev ua cas hnov nrov npij npauj npij npauj rau tom txaj xwb ces kuv lub suab ntsaj thiab lub suab quaj ces ua ke nraim. Thaum zoo zoo nyob ces kuj ntsaj thiab tab sis thaum txiv tshiab muab xoom es rab loj loj ces kuj quaj tuaj. Ke xoom ke hlob ke xoom ke hlob ces yeej nrov npij npij nploj nploj tom txaj ces kuv niam txawm los hnov na. Kuv niam los hnov txiv tshiab muab txoj kev sib aim ces kuv txawm hais rau txiv tshiab hais tias txiv tshiab rab loj loj es kom txhob sib zog mob mob kuv. Ces kuv niam los xauj pom txiv tshiab wb ces ua rau kuv niam npluag taws ces kuv niam txawm xa ua lub niag qhov rooj dhau rau. Ces txiv tshiab wb twb tsis tau hnav khaub ncaws, txiv tshiab tab tom muab txiv tshiab yav coj los xoom kuv tab tom muaj muaj ceem es cov kua tab tom yuav los xwb. Txiv tshiab txawm muab khee kiag xoom ib teg xa ua nwg ti nkaus hauv paus ntxiv ces txiv tshiab cov kua mam los. Ces txawm tso kiag cov niag kua no rau kuv tag ces kuv niam muab kuv cab kiag tawm plaws ces kuv yeej tsis hnav tiab lawm. Kuv niam hais rau kuv hais tias yog ua cas kuv txaus siab los yog txiv tshiab yuam kuv, ces kuv hais tias txiv tshiab yuam kuv xwb. Ho nyob li ntawm txiv tshiab los txiv tshiab hais tias no kuv txaus siab no ces wb txawm sib cam ob qho no. Ces ua rau kuv niam chim siab dhau, ces kuv niam thiaj hais rau txiv tshiab hais tias tej zaum nkawd lub neej mus tsis kawg lawm. Qhov txiv tshiab pheej hais tias kom kuv niam tos kuv los nrog kuv niam nkawd nyob ces ntshe yog txiv tshiab rab qau tawv xav aim kuv xwb. Ces kuv niam nkawd txawm sib ceg sib ceg ces kuj yog txiv tshiab los thawj kuv niam wb xwb, ces kuv niam txawm muab nws cov niag khaub ncaws sau mus pov tseg nraum zoov tag. Ces kom muaj tus kwv tus twj twg khov los kom av tsij mus no ces thaum no ces kuv niam tsis yuav lawm na. Kuv niam tsis yuav ces peb ob tug dab laug thiaj tuaj hais tias yog tsis yuav lawm ces puas chawj twb ua li no rau kuv tag. Nws los tsis muaj neej muaj tsav, tsis muaj kwv muaj tij nyob rau qhov twg thiab ces puas chawj ces kuv niam thiab kuv txiv tshiab nkawd cia li sib nrauj lawm. Thaum nkawd sib nrauj lawm ces kuv niam thiaj hais rau kuv hais tias ntshe kuv niam yuav tsis yuav txiv lawm, vim yog kuv tseem yog ib tug me nyuam ntxhais, kuv tsis tau muaj neej ces kuv niam mus txog qhov twg kuv niam coj kuv mus txog qhov ntawd. Ces tsam mus yuav tau tus txiv siab tsis zoo es pheej muab kuv aim li no xwb ces ntshe kuv niam ua ib siab es tsis yuav txiv. Ces kuv niam mam li los nyob, ces thaum ntawd ces kuv niam pib tham Hmoob Meskas lawm xwb na. Tham tham Hmoob Meskas ces kuv niam twb tham tham Hmoob Meskas los thaum kuv twb muaj 18 lub xyoo, ces kuv niam tham tau kuv niam tus Hmoob Meskas zoo lawm. Ces mam los tos kuv niam nrog kuv niam tus Hmoob Meskas mus rau teb chaws Meskas. Ces thaum no tshuav kuv ib leeg xwb, ces kuv niam tsis pub kuv nyob, ces kuv niam txawm muab kuv coj mus nrog rau peb tug dab laug nyob. Mus nrog peb tug dab laug nyob ces thaum no yus nto hluas nkauj thiab kuv los yeej yog ib tug neeg puv puv zoo zoo nkauj. Txiv tshiab muab yus aim yus paum los paub tawv thiab yus muaj muaj kua ces yeej xav txog thaum twg ces yeej los kua xwb. Ces peb mus haus npias ces kuv txawm ntsib rau kuv tus hluas nraug na, nkawd los kuj tuaj haus npias li peb thiab. Ces kuv thiab kuv ob tug phooj ywg peb mus ces peb mus haus ces yeej haus tau npias ntau zog lawm thiab no na. Ib pliag ces qaug lawm ces no nkawd xav hais tias lub tsev nyob qhov twg ces yus qaug npias ces yeej nco tsis tshua meej lawm. Ces nkawd caij lub tsheb loj thiab ces nkawd txawm tias yog qaug lawm ces peb mus so, ces nkawd txawm muab peb coj mus so rau tim tsev so. Coj mus so rau tim tsev so ces no kuv niag hluas nraug mas yeej zoo nraug dua kuv niag phooj ywg tus thiab. Ces nkawd txawm xauj ob chav rau peb na, ces wb mus rau ib chav ua cas thaum no yus qaug npias me ntsis lawm. Yus nyiam nyiam txiv neej lub xub ntiag thiab nyiam nyiam txiv neej rab qau ces nws txawm los muab kuv aim. Nws muab kuv aim ces kuv yeej pw tib niag nrhab ceg kus, kuv yeej ntxob hlo kuv lub me pawj rau, thiab kuv yeej ywj siab kuv lub me cev rau nws. Nws yeej hais rau kuv hais tias nws muaj peev xwm aim kuv lawm, ces nws yeej yuav muaj peev xwm yuav kom tau kuv xwb. Ces wb txawm pw ib hmos ces qaug qaug npias thiab ces hmo no tsis nco qab sawv lauj. Ces tag kis twb yuav kaj ntug ces tus niam dab laug hu rau kuv hais tias nyob qhov twg, ces thaum no kuv niag hluas nraug txawm tsaug zog. Ces kuv txawm qhia tias peb nyob tim tsev so, ces nws ncaj qha tuaj txog tim tsev so. Ces kuv niag hluas nraug wb tab tom sawv los tau rau ntawm txaj xwb ces kuv niam dab laug twb tuaj txog lawm. Tuaj txog ces tsis zoo siab hais tias peb pw ua ke ib hmo no ces txawm mus tom kuv niag phooj ywg thiab. Ces kom sib yuav no ces kuv niag hluas nraug mas yeej zoo nraug kuv yeej nyiam na, tab sis nws ces nws kuj tsis tshua nyiam kuv. Los xyov yog wb nyuam qhuav sib ntsib thawj zaug xwb es wb cia li mus muaj txoj kev sib aim li no es nws tsis tshua ntseeg kuv siab. Ces nws hais rau kuv hais tias no cia ntu puav tso wb sib tham kom sib hlub tso mam sib yuav. Kuv hais tias nws nrog kuv pw tag lawm ces kuv yuav xwb, ces nws hais rau kuv hais tias nws tseem npaj tsis tau tau. Ces yog li nws tsis kam yuav kuv no, ces thiaj los nrog kuv niam thiab kuv no tus dab laug thiab niam dab laug lawv tham, ces nws kuj tuaj yeem los kho kuv. Thaum nws muab ib qho nyiaj coj los ntxuav kuv ntsej muag los kho kuv tag, ces kuv cia li rov qab los nrog kuv niam dab laug nkawd nyob. Ces kuv niam kuj cem cem kuv hais tias kom txhob tham tham hluas nraug lawm es kuv niam mam nrhiav Hmoob Meskas rau kuv tham xwb. Cov hluas nraug Hmoob Nplog los yeej zoo zoo nraug tab sis luag yeej tsis hlub koj tiag, twb txog rau qhov hais tias luag muab koj lub cev coj mus aim ib hmos lawm luag twb tsis kam yuav koj no, ces kuv thiaj ua ib siab tsis tham hluas nraug Hmoob Nplog lawm. Es kuv thiaj los nrog kuv niam tham Hmoob Meskas, kuv niam kuj nrhiav ib co phooj ywg rau kuv tham thiab, ces kuv yeej tham Hmoob Meskas. Ces kuv ho tsis tau yuav txiv los txog niaj hnub niam no, ces kuv yeej tseem ua ib tug me no nkauj kho los tham Hmoob Meskas xwb. Ces thaum yus tham tham lawm yuav muaj txoj kev sib aim rau hauv xov tooj los kuj tseem zoo nyob dua li yus aim kiag na. Vim txoj kev sib aim rau hauv xov tooj nws los tawv yus los tawv ces sib hlob sib saib xwb los yeej zoo nyob tag kev li. Ces yog li kuv thiaj li los nrog peb dab laug thiab dab laug nkawd nyob dua, ces kuv thiaj los tham Hmoob Meskas. Hmoob Meskas kuj xav xav nyiaj ces kuv los ua tau ib lub tsev kuv nyob kuv ua ib tug me nkauj seem los txog niaj hnub no. Yus yeej tsis tu siab rau qhov yus ua ib tug me nkauj seem vim tias yus lub paub tias lub niag neej no koj yuav tau ib tug txiv zoo nraug los luag tsis hlub koj ces puam chawj lam tham cov me thaub laus. Tsuas lawv muaj lub siab hlub koj tiag xwb ces kuv thiaj li ua ib siab tsis tham hluas nraug Hmoob Nplog lawm. Es los txog rau hnub no los kuv yeej tseem xav txog thaum kuv txiv tshiab thiab kuv niam peb lub neej uas txom txom nyem. Es txiv tshiab pheej hlob txiv tshiab rab qau rau kuv saib es kuv mag txiv tshiab aim thaum mis tsis tau o thiab tsis tau tuaj plaub ntawd. Ces yus muab txoj niag kev sib aim ntawd xav los mus ces yeej ua rau yus nyiam nyiam txoj kev sib aim thiab es txawm niaj hnub no sib aim nrog Hmoob ho xov tooj los yeej zoo zoo nyob na. Ces tus viv ncaus, koj zaj me neej neeg uas koj muab xa tuaj es kuv muab sawv cev tham wb txoj kev lom zem los xaus tso tseg li no xwb. Es kuv vam thiab cia siab tias txawm koj tej me hluas nraug hnov txog koj zaj me neej neeg no los yuav tsis xav li cas rau koj na mog. Vim nws yog txoj niag no ib txoj niag kev laus rau peb lawm ces tham txog txoj niag kev sib aim no kuj lom zem xwb. Ces yog li peb mam sib ntsib dua nyob rau lub sij hawm tshiab tom ntej.